Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻe, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Toru matahiti tō te ʻoire nō Punaʻauia ʻia faʻataimeraʻa i tāna tataʻuraʻa pūrotu i teie pō, e ono pōtiʻi teie e paʻiuma atu nō te tītau i te tiʻaraʻa mātāmua, te uiraʻa rā nā vai e mono ia Hōkūleʻa Teisiē, tumu parau o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai e te tāvana nō Punaʻauia ia Simplicio Lisson, tā tātou ia e fāriʻi mai i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. E i teie poʻipoʻi nei, te aoraʻi o te peretiteni hōʻē rururaʻa tei tupu e te mau tiʻa a te taiete Google, ʻua rau huru tumu parau i faʻahitihia, te rēni natirara tae noa atu i te mau ʻōpuaraʻa ʻia fānaʻo ʻo Pōrīnetia. Hoa here mā, haʻafaufaʻa atoʻa mai tātou i te faʻaʻiteʻiteraʻa māʻa nō Paris, ʻua ʻitehia te ʻaravihi o te feiā faʻaʻapu nō te fenua nei, nā roto i te ʻava rhum e te māʻa vānira, iva fētiʻa mauhia mai e tō tātou mau ʻaito. ʻEi ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō mahana māʻa nei, toru matahiti tō Punaʻauia faʻataimeraʻa i tāna tataʻuraʻa pūrotu, ʻāruʻi tei tiaʻi noa na hia i te huiraʻatira, tē topa ra te ua i teie taime, ʻia au hoʻi i te mau parau i tae mai, ono atoʻa ra pūrotu teie e tītau nei i te tiʻaraʻa mātāmua, nō reira ʻaita atoʻa vau e haʻamarirau, e tāpapa roa tātou i tā tātou manihini, ʻoia ia Simplicio Lisson. Tāvana, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. E ʻia ora na e Hemanu, e ʻia ora na i tō tāua huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra ia tāua i teie nei. Tāvana, tāʻu uiraʻa mātāmua, inaha tē topa ra te ua, e aha te faʻaotiraʻa, faʻataime, ʻaore rā e faʻatupu teie tataʻuraʻa teie pō? Tei roto mātou i te tiʻaturiraʻa e marū mai teie ua, e i teie taime nei tē haere marū riʻi ra, e ʻōpua ai mātou e tāpeʻa i te, e tāmau noa hoʻi i teie tataʻuraʻa pūrotu tā tātou i Punaʻauia nei, ʻaita e tauihia te mahana, pānuʻu riʻi noa hia ra e te tahi taime iti, ʻāfa hora, manaʻo vau hora 7 e reira paha, hora 6 e te ʻāfa, hora 7 piri i te hora 7, e reira tātou e haʻamata ai, nō te mea ʻua iho tātou i te mau feiā faʻaineine ʻia tāmarō mai te mau rā pārahiraʻa, i te mau rā ʻiriʻa ʻīrāmaʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaoti maitaʻi i tā tātou tāpura ʻohipa. Tāvana, tiʻaturi tāua e tupu iho ā teie tataʻuraʻa i teie pō, te tumu parau o tei māʻitihia mai, te fenu o tō vaʻa, nō te aha teie tumu parau e tāvana? Nō te mea, tē vai ra hoʻi i te ʻoire nei te tahi tāʻamuraʻa, te parau nō te hiroʻa nei, te parau nō te mau peu tumu o tā tātou mau matahiapo i vaiiho mai tātou, nō reira, ʻua manaʻohia i teie matahiti, haere tātou i niʻa i teie tumu parau, nō te mea teie mau pōtiʻi tā tātou mai roto mai te mau tuhaʻa ʻoire o tā rātou e ora ra, tē vai ra tō rātou mau matahiapo, ʻo tei haʻapiʻi rātou i te mau peu i hōroʻahia mai e tō tātou mau tupuna, nō reira, tei reira mātou i te tūruʻiraʻa nō teie tumu parau, nō teie māʻitiraʻa. Tāvana, mea faufaʻa nō ʻoutou ē ʻia faʻatupuhia teie tataʻuraʻa? E, ʻoia mau, nō te mea toru matahiti i teie nei, ʻua tae hoʻi te taime e faʻatupu faʻahou i tā mātou māʻitiraʻa nō te faʻaʻāpīraʻa i te mau pōtiʻi e nā rātou e tiʻa ai nō te ʻoire o Punaʻauia, i teie mau tataʻuraʻa, i roto hoʻi ra i te tataʻuraʻa pūrotu nō Tahiti, i muri tātou i te ʻāvaʻe tiunu, e mai te peu e tiʻa i te Fatu e manuia mai teie mau pūrotu tā Punaʻauia, ʻo te mea ia tāʻu e tiʻaturi nei, pēnei e haere roa atu tātou i te fenua Farāni e tataʻu ai i teie matahiti nei. Te pōtiʻi e matara mai i teie pō, e ō atu ʻoia i roto i te tataʻuraʻa pūrotu nō Tahiti, ʻua ʻite tāua te reira, pinepine ʻo Punaʻauia i te haru i te tiʻaraʻa mai iā Mareva Georges, rave atoʻa tāua i te hiʻoraʻa iā Mareva Galantin, ʻei teʻoteʻoraʻa teie nō tō tāua nūnaʻa, nō tō tāua ʻoire. E, ʻoia mau hoʻi, ʻia ʻoihi ʻōna, pauroa hoʻi te huiraʻatira o Punaʻauia, tei reira hoʻi tō mātou manaʻoraʻa, mea e pūrotu nehenehe mau tō Punaʻauia, tē ʻite ra tātou e rave rahi mau pōtiʻi e nō Punaʻauia e manuia mai, i ʻō nō tāua i te ʻae matahiti i maʻiri aʻe nei, teie nā pōtiʻi e maha ʻo tei manuia i roto i te tataʻuraʻa pūrotu nō Tahiti, e nō Punaʻauia anaʻe rātou. Nō reira, tōʻu manaʻoraʻa i teie matahiti, tiʻaturi ā mātou ē, e ō atoʻa tā mātou mau pūrotu i teie matahiti i roto i teie tataʻuraʻa. Tāvana, inaha tē topa ra te ua, teie taime tā ʻoe hiʻoraʻa, tā ʻoe mātaʻitaʻi ra. Nā hōʻē rahi tei tāpapa mai, ʻaore rā tei te fare ʻāmarara, tē tāpeʻa noa ra rātou tā rātou fare ʻāmarara i teie taime? E, tē vai ra vetahi ʻua tāpae mai e te fare ʻāmarara, manaʻo vau tē tīaʻi ra paha te tahi mau peʻeraʻa i te huru o te reva, mai te peu e maitaʻi mai. Mea rā tāʻu e tiʻaturi ra, e maitaʻi mai hoʻi te reva, e taere riʻi ra, manaʻohia e maitaʻi mai, e tīaʻi noa ra, faʻataime-riʻi-hia, tīaʻi riʻi tātou e, ʻia mau maitaʻi te ua ra, e riro tātou e haʻamata ai, nō te mea, e te toa mea au e haʻaporotei tā tātou mau pōtiʻi mai te peu e tē tōpata riʻi noa ra te ua. Terā rā, tē tiʻaturihia ra e mau hoʻi teie ua. Tāʻu uiraʻa hopeʻa, hora aha ʻoutou e manaʻo ai matara mai te iʻoa o te purotu, e taime ānei tō te huiraʻatira e tāpapa atu i teie fārereiraʻa? Tei tāpaʻohia hora 10 maʻiri te pō, mai te peu ra e fānaʻo tātou e ʻāfa hora, ʻāfa hora te haʻamataraʻa, tiʻaturi ia tātou e piri atu i te hora 11 paha, e riro e matara mai ai te ʻāpaparaʻa o tā tātou mau pōtiʻi. Te reira paha tāʻu e manaʻo ra, e piri i te reira hora. Tāvana, māuruuru maitaʻi nō tō ʻoe pāhonoraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa, ʻaita atu tāʻu e parau, ʻaitoito ā i roto i teie tāpura ʻohipa, e tiʻaturi tāua e maitaʻi ā te reva nō teie pō, inaha tataʻuraʻa teie ʻo tei tīaʻi noa na hia e te huiraʻatira nō Punaʻauia. Māuruuru maitaʻi tāvana. Māuruuru maitaʻi Manu. Terā, hoa here mā, mai Punaʻauia e haere roa tātou i Raʻiātea, nō te faʻahiti i te parau o te pūrama ora, pū teie e ʻāpeʻe nei te mau taʻata tei faʻaruru nei i te ʻohipa ʻino i teie hepetoma. ʻUa tiʻa atu hōʻē taʻata haʻapaʻo i te ture nō te ʻāpeʻe, nō te tauturu atoʻa i teie mau taʻata tei roʻohia na e te ʻati, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Jessica Doucet. Nā Teariki Tuahiva, taʻata haʻapaʻo ture nō te tāʻatiraʻa Rama Ora, i tiʻa mai i te tiripuna nō Uturoa, i te roaraʻa e ʻāfa mahana, e fāriʻi mai ʻōna i te mau taʻata i roʻohia i te ʻohipa ʻino. Māferaraʻa, rave-ʻino-raʻa, ʻati purōmu, nāna e haʻamāramarama i teie feiā i niʻa i te tereraʻa o tā rātou hororaʻa. Donc, chaque étape de la procédure, on va les expliquer de manière synthétique. Nō te mau tuhaʻa atoʻa e faʻaʻōhiehia te mau haʻamāramaramaraʻa ʻia taʻa maitaʻi rātou, e aha tō muri mai tā rātou hororaʻa. Et aussi, on est là pour les accompagner. E ʻāpeʻehia rātou nō te putu i te mau puʻe parau, e anihia i te tiripuna, ʻāpeʻe atoʻa nō tā rātou haʻavāraʻa. Que ce soit auprès de nos partenaires ou auprès du tribunal directement. ʻUa ūhia teie vahine i te pereʻoʻo piti huira i te ʻāvaʻe nō tenuare, 40 mahana faʻaearaʻa ʻohipa, e ʻua horo ʻoia i te taʻata faʻahoro. I muri mai te ʻaitauiraʻa, e ani teie vahine i te tauturu ʻāfata veve nō te ʻaufau i te hōʻē pāruru. Sous certaines conditions de revenus, mais ça... ʻIa au te moni ʻāvaʻe, nehenehe rātou e fānaʻo i te pāruru. Nāna i tiʻa atu nō rātou i te tiripuna, ʻāpeʻe atoʻa te haʻavāraʻa e tae roa atu i tōna hopeʻaraʻa. Nā te hau e ʻaufau i te pāruru. Gratuitement, pris en charge en tout cas par l'État. E mea tāmoni ʻore teie fārereiraʻa, ei tauturu faufaʻa nō te mau ʻutuāfare. Oui, je comprenais pas et c'est pour ça que je suis venue, je les ai appelés à... ʻAita hoʻi vau i taʻa maitaʻi, nō reira vau i tāniuniu ai i teie tāʻatiraʻa. E ʻua tītau mai rātou iāʻu. Oui, très soulagée. I teie mahana, ʻua topa te hau, ʻua taʻa iāʻu teie nei. Maintenant, ouais. Voilà, je connais la suite. 10 mau taʻata tei fāriʻihia i te roaraʻa e ʻāfa mahana, i Raʻiātea 22 hororaʻa i haʻavāhia i teie hepetoma e te tiripuna faʻautuʻaraʻa i Uturoa. Mai Raʻiātea, hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, inaha i teie poʻipoʻi nei, te aoraʻi o te pū peretiteniraʻa, ʻua tupu te hōʻē rururaʻa i te taiete Google, tei faʻahitihia te rēni natirara faʻatorohia i raro i te moana, tae noa atu i te mau ʻōpuaraʻa o tā te taiete e nehenehe e rave ʻia fānaʻo ʻo Pōrīnetia. I rotopū ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa ia Mere Teʻato, tumu parau ra teie tātarahia mai e Davidson Bennett. Rau te mau uiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nā hōʻē rahi atoʻa hoʻi tei tāpapa i teie fārereiraʻa, e aha te faufaʻa o teie nei mau rēni natirara, ʻaitauiraʻa manaʻo i niʻa atoʻa hoʻi i te mau mauihaʻa ʻāpī mai te AI, te intelligence artificielle ʻia parauhia, e aha mau tō muri. Teie te tahi tumu parau, tā te tahi pae o tō tāua nūnaʻa e taiā ra, e haʻamau tō muri, e ʻere ānei vau tāʻu ʻohipa, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa o teie mauhaʻa, e aha te mau maitaʻi e nehenehe e roaʻa mai, ʻua rau te mau uiraʻa i tuʻuhia mai, e manaʻo anaʻe vau te mau pāhonoraʻa i hōroʻahia, ʻaita paha tātou e vai noa i reira, e tītauhia tātou ei tōtaiete, ʻāmui pinepine nō te faʻatupu teie mau ʻaita uiraʻa manaʻo. Te faʻatororaʻa rēni natirara, e haʻamata ia i teie matahiti, ʻua haʻapāpū te taiete Google e vaʻu rēni i tāpurahia. E haʻamata teie matahiti, haʻamata teie mau ʻāvaʻe e haere mai ra, e ʻāvaʻe novema hoʻi ra, e oti te taʻatoʻaraʻa o te ʻohipa i te haʻamataraʻa o te matahiti 2027. ʻIa mau teie mau rēni natirara, vitiviti atu ā ia te mau haʻapurororaʻa, hau aʻe ia i te maitaʻi o te natirara i te fenua nei. E riro atoʻa teie ei fānaʻo nō tātou i roto i teie faʻatupuraʻa o te tūʻaro nui nō Pātitifā i te matahiti 2027 ra. Nā roto i teie mau faʻanahoraʻa e teie taiete Marite, e riro ra vetahi atu mau taiete i te pae o te natirara i te ʻāmui atoʻa mai nō te faʻahotu faʻahou ā ia te tereraʻa faufaʻa o te fenua nei. E nō te toruraʻa o te matahiti i Faʻaʻau, ʻua faʻatupu te mau taiete hoʻofenua e fare nō te fenua nei i tā rātou faʻaʻiteʻiteraʻa, fārereiraʻa nō te arataʻi e nō te tūrama i te mau taʻata atoʻa e ʻōpua ra e hoʻo i te hōʻē tāpū fenua, ʻaore rā i te hōʻē fare. Te mau haʻapāpūraʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Mere Teato. E ʻere ā tahi nei faʻaʻiteʻiteraʻa ʻa ravehia ai i te fenua nei. Fārereiraʻa i roto i te mau fatu taiete hoʻofenua e nohoraʻa, rāveʻa nō te faʻaʻōhie i te mau taʻata atoʻa e ʻōpua ra e hoʻo i te hōʻē tāpū fenua, ʻaore rā i te hōʻē fare. Tē vai ra te fare moni, tē vai ra te mau, te notaria, tē vai ra te mau agence immobilière, rave rahi pauroa paʻi professionnel i ʻō nei, nō tauturu ia ʻoutou, ʻia fānaʻo ʻoutou te hōʻē fare, ʻaore te hōʻē fenua, ʻaore. Te vāhi faʻahiahia, rave rahi mau ʻutuāfare tei tāpapa i teie faʻaʻiteʻiteraʻa, nō te mea ʻua tae mai te taʻatoʻaraʻa o te mau taiete tāpiri atoʻa mai te mau fare moni. Mau rāveʻa anaʻe teie i tuʻuhia nō te arataʻi i te mau taʻata. ʻUa rau te mau uiraʻa tā ʻoe e hinaʻaro e ani, e pāhonohia mai i ʻō nei, e mea ʻōhie roa. Mau feiā hoʻi tei fāfā nei, i roto hoʻi. E piti noa mahana, nō reira, e hōʻē noa taime o tō matahiti, nō reira, ʻite ā tātou e haere mai. Haʻamāramarama te tumu, mea nāhea te tereraʻa mau te ʻohipa. Ei faʻahaʻamanaʻoraʻa, e hope teie faʻaʻiteʻiteraʻa ananahi Tāpati, iā ʻoutou e tītau nei te mau haʻamāramaramaraʻa hau atu, ʻa tāpapa i te hōtēra i te ʻōmuaraʻa o Faʻaʻā. E nō te faʻahope i teie veʻa, reva roa tātou i te fenua Farāni, fetiʻa piru, fetiʻa moni e veo, ʻua faʻaʻite mai ʻo Pōrīnetia i tōna ʻaravihi i roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa māʻa nō Pari, iva atoʻa fetiʻa i mauhia mai e tō te fenua nei, taʻa noa atu i te faʻatīanianiraʻa, ʻua ʻitehia te faufaʻa o te ʻava rhum e te māʻa vānira. ʻUa ʻāpeʻe-roa-hia atu teie faʻaʻiteʻiteraʻa e tō mātou nā pāpaʻi veʻa, iā Pascal Teva Galopin, tumu parau ra teie faʻaineinehia mai e Naya Bennett. Tau matahiti teie nei tō te ʻava rhum nō te fenua haru noa ra i te mōrē, e ʻaita teie matahiti i taʻa ʻē atu. Cette année, c'est une pluie de médailles. Rave rahi mau fetiʻa i roaʻa i te ʻava rhum nō te fenua, ʻua haru mai ʻo Pōrīnetia Farāni te fetiʻa ʻauro nō Marutea, te moni nō Paripari e te veo nō Manaʻo. Mea faʻahiahia roa. Ravi de cette belle reconnaissance. Hitu atoʻa ra fetiʻa i mau mai e te ʻava rhum nō Pōrīnetia, ʻa tahi nei matahiti ʻa roaʻa mai ai teie huru faito. Alors naturellement, on a de très grosses ambitions. Tiʻaturiraʻa rahi tō mātou i niʻa i teie ʻava, tē hinaʻaro nei mātou ē ʻia ʻitehia teie ʻava tā mātou i te ara, te feiā nō Pari e te fenua Farāni taʻatoʻa. Tē tiʻaturi nei au e riro te ʻava rhum ei taoʻa hoʻo faʻahiahia roa nō Pōrīnetia. Feruri anaʻe tātou i te pae fenua Antilles, e hiti mai hoʻi te ʻava rhum, tāʻu e hinaʻaro i teie taime. Te faʻahotu faʻahouraʻa ia i te mau taoʻa tā mātou, ʻia riro mai te faʻaʻapu ei rāveʻa faʻatīanianiraʻa i te fāriʻiraʻa rātere i Pōrīnetia, e iāʻu te manaʻo te tahi ia teie ʻohipa tā te ʻava rhum e nehenehe e faʻatupu. La destination Polynésie grâce au rhum. 10 matahiti teie nei te hāmaniraʻa ʻava rhum i te haʻamataraʻa mai, e ʻua hau i te 70 tā fenua i faʻataʻahia nō te faʻaʻapuraʻa tō. Ananahi faʻaʻapu mātou tauatini tā fenua, e 3000 ia tiʻaraʻa ʻohipa tē faʻatupuhia. Te auraʻa ʻo mātou te pū e faʻaʻohipa rahi roa aʻe i te taʻata. I te pae o te vānira piti fetiʻa i roaʻa mai, 1 ʻauro e 1 moni, nā te reira e faʻaʻite i te maitaʻi o te ʻohipa i ravehia. Teʻoteʻoraʻa rahi teie nōʻu. ʻA tahi nei au ʻa ʻāmui i roto i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa, e ʻua roaʻa mai te fetiʻa moni, pāpū i te matahiti i muri nei, haʻapūai faʻahou e tītau hoʻi ia i te fetiʻa pirū. Matahiti mātāmua ʻōna i tae mai ai i te fenua nō Paris, nō roto i te tataʻuraʻa vānira, e ʻua roaʻa mai ana te nūmera 2, médaille d'argent. E tāpaʻo faʻahiahia terā, nō te faʻaʻiteraʻa e te maitaʻi te ʻohipa i ravehia. E tā māua ʻohipa, e rave ʻāmui i roto i teie faʻatianianiraʻa te vānira nō Tahiti i te fenua nō Farāni. Parau faufaʻa roa te reira, nō te haʻapiʻiraʻa, nō te mau uʻi ʻāpī i haere mai nei, nō te mea e riro te reira e faufaʻa nā rātou nō te mau tau mua. Tāʻu e hōroʻa nei i roto i tāʻu nei tamahine, nō te parau ia nō te tāraʻiraʻa te vānira, te parau ia nō te tāpihoʻoraʻa, pae ʻoutoʻo nō te faʻaʻapu, nō te mea ʻua riro te reira e ʻimiraʻa faufaʻa nā te mau uʻi ʻāpī atoʻa nō te mau tau e haere mai nei. Teie hepetoma i muri mai, hoʻi mai ai teie mau ʻaito i te fenua nei, pūai faʻahou atu ā rātou nō te faʻaʻiteʻiteraʻa faʻaʻapu i Paris, nō te matahiti 2026. Terā ia hoa here mā, hope atoʻa teie veʻa nā tātou, i roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni, rautihia mai e Davidson Bennett, nō ʻū nei e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻaita atu tāʻu e poroʻiraʻa, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana rā. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.